Rahina suci Tumpek Wayang, umat Hindu ring Bali nénten wantah nyemertiang tetueknyané, nanging taler anggén galah mulat sarira. Rahina Tumpek Wayang ngrastitiang bakti majeng Déwa Iswara, pinaka déwa kesenian, indiké inucap kawedarang akademisi Gusti Ketut Widana. Tumpek Wayang taler mapaiketan sareng otonan wayang utawi kasengguh reringgitan, indiké inucap nyinahang paiketan seni pertunjukan wayang sareng nilai spiritual sajeroning kauripan umat Hindu. Anutin teologinyané, taler kasemertiang madaging tetuek sané mawit saking masan pra-Hindu, tradisi wayang sujatinnyané sampun nglimbak daweg jaman megalitikum, duk galah i manusa sampun uning ngulengang bakti majeng leluhur. Tumpek Wayang pinaka jalaran majeng i manusa antuk ngaturang cihna bakti madasar pikayunan sané ening majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Déwa Iswara utawi kesenian utawi natya. Tumpek Wayang taler becik majeng umat Hindu sajeroning mulat sarira, inggihan lakon ring pentas wayang sampun nyinahang watek i manusa, ritatkala ngaksiang wayang, sujatinnyané nénten wantah ngaksiang sasolahan kémanten, nanging ngresepang sasuluh urip pinaka tuntunan sajeroning kauripan. Watek sané kasolahang olih dalang pinaka soroh-soroh ambek ing manusa sané dados peplajahan moral miwah tata susila. Nah, kalau kita mengambil lakon di Mahabharata misalnya, apakah kita masuk di karakter-karakter Panca Pandawa, pembela Dharma, Dharma Wangsa, dengan kebenarannya, prinsip kebenarannya, Bima dengan kekuatannya, Arjuna dengan kepintarannya, kemudian Nakula Sadewa dengan keseimbangan, harmonisasi. Apakah kita ada di posisi itu karakter kita? Atau sebaliknya, ada di posisi dari pihak Korawa yang dikenal sebagai pengusung adharma, ketidakbenaran, kejahatan, dan lain sebagainya. Sehingga ketika Tumpek Wayang kita laksanakan, tidak hanya sekedar ritual saja, ritualistik, simbolik, ekspresif, tapi di balik simbol itu ada makna. Makna terdalamnya lah kita diajak untuk introspeksi, mawas diri. Apakah kita sudah menjalankan karakteristik dharma atau sebaliknya pembela, pengusung, pendukung karakteristik adharma? Gusti Widana ngwewehin, selain saking perspektif spiritual, dalang ring pentas wayang makacihna Sang Dalang Agung, inggih punika Hyang Widi. Malarapan cerita wayang, umat sida mlajah tur ngresepang indik moral miwah tata susila. Dané ngélingang umat Hindu mangdané nénten uleng ring seremonial kémanten, umat mangdané sida ngresepang becik tetuek Tumpek Wayang, indik panguruhan saking leluhuré nguni anggén titi pangancan nglintangin kauripan. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, krama Désa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, ngamargiang upacara melaspas miwah ngentek linggih Méru Tumpang 11, Pura Ulun Danu Batur, tanggal 11 Maret lintang. Upacara inucap kamargiang wusan renovasi palinggih sané kamargiang daweg Novémber warsa 2025 sampun kapuputang. Upacara melaspas miwah ngentek linggih Méru Tumpang 11 pinaka linggastana Ida Betari Sakti Déwi Danu. Sadurungnyané sampun kaidin antuk bakti piuning tanggal 5 Maret, nunas tirta Semeru Agung, Sapta Lingga Giri Bali Dwipa, Pusering Jagat, Pura Jati miwah Tri Kahyangan Désa ring tanggal 7 Maret. Kalanturang mendak Ida Betara Tirta Semeru Agung tanggal 8 Maret. Caru Resigana melaspas mupuk pedagingan ring tanggal 10 Maret, saha mendak nuntun, nyangling, ngentek linggih, saha taler bakti ayaban ring tanggal 11 Maret. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gedé Duuran Batur maosang, upacara ngentek linggih kapuput olih sulinggih Siwa Buddha, raris Caru Resigana kapuput Tri Sadaka, sané taler kasaksiang Ida Dalem Semara Putra saking Puri Klungkung miwah puri-puri tiosan sajebag Bali, wénten taler rauh saking Guru Wisésa, prajuru désa, Batu Sendi, Ida Betari, turmaning para bakta sané lianan. Pamargi pamlaspasan Méru Tumpang 11 linggih Ida Betari Danu. Linggih Ida Betari Danu santukan ampun agak rusak. Dados kabetikang hampir tigang sasih kapungkur. Ibi sampun maplaspas, mangkin niki mendem pedagingané. Sasampun mendem pedagingané, wau Ida malih malinggih di pelinggih Ida. Sampun apunika, sampun puput acara, nglanturang ring purnama kedasa malih. Jero Gedé ngawewehin, Méru Tumpang Solas linggih Ida Betari Sakti Déwi Danu, naenin marenovasi duk warsa 1973, tur naenin ngentosin raab nganggén duk. Raris ring warsa 2025, malih marenovasi mawinan ring ungkur wangunan sampun rusak. Sadurungnyané, material nganggén batu padas sakéwanten krasayang nénten cocok ring pangraos sasih kaon sané nglintang. Raris kaputusang ngentosin nganggén batu lava Gunung Batur, anutin kahanan ring wewidangan irika. Sajeroning pawangunannyané, kantun madasar ring sukat miwah simbul-simbul palinggih, don pitu sané kauningin saking méru ring Pura Ulun Danu Batur sadurung duk 1926 kantun kawigunayang, mawinan kawéntenannyané kantun becik. Pawangunan Méru Tumpang Solas linggih stana Ida Betari Sakti Déwi Danu kamargiang antuk maprakanti. Indik prabéanyané kauningin nelasang kantos kirang langkung 2 miliar, sané rauh saking wantuan Pamréntah Kabupatén Badung. Tios punika, taler wénten punia para bakta miwah punia saking usaha duén Désa Adat Batur. Tim Liputan, Bali TV. Indik Singasana Festival, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, sajeroning nyanggra pangurah Nyepi warsa Saka Anyar 1948, dasa ogoh-ogoh sane lolos ring kecamatan sampun mapupul ring Taman Kota Garuda Wisnu Serasi, Tabanan. Ogoh-ogoh inucap pacang katureksain, raris parade ogoh-ogoh mamargi tanggal 15 Maret sajeroning meriahang Singasana Festival. Tios ring Denpasar miwah Badung, lomba ogoh-ogoh taler kamargiang ring Kabupaten Tabanan. 10 ogoh-ogoh sane lolos ring kecamatan sampun mapupul ring Taman Kota Garuda Wisnu Serasi Tabanan, sajeroning meriang Singasana Festival. Ring pamargin festival, panureksan kamargiang tanggal 14 Maret, kalanturang antuk parade ogoh-ogoh miwah pawai ogoh-ogoh mini ring tanggal 15 Maret. Kahanan meriah saking para sekaa truna miwah kramane dahat karasayang, tios pinaka lomba seni, galah puniki taler jalaran nglimbakang kreativitas para pemuda ring Kabupaten Tabanan. Kami dari STT membuat tema yaitu Ngrejek Boma Palatra, di mana inti dari cerita ini merupakan suatu kematian seorang sang Boma oleh Dewa Wisnu yang memulihkan kembali keadaan bumi yang menjadi seimbang. Di mana dalam proses pembuatan niki, kami di STT menggarap selama 2 bulan dengan banyak sekali tantangan seperti teman-teman yang bekerja, kemungkinan saat bekerja cuma ada empat sampai lima orang yang bekerja. Di mana kami juga dari Sekaa Truna berkolaborasi dengan krama adat kami di Banjar Kamasan, sehingga dalam perjalanan lancar dan aman hingga hari penilaian tiba hari ini. Terima kasih. Sekaa Truna STT Bina Satria. Jadi, di belakang kami ini adalah karya dari pemuda Sekaa Truna Bina Satria yang berjudul Cemar. Jadi, dalam berkarya, adapun kita berangkat dari keresahan setiap orang, dari khususnya pemuda kami merasakan keresahan untuk bagaimana kita ingin membahas isu sosial yang terjadi belakangan ini. Tios pinaka galah nglimbakang kreativitas seni pemuda, nglintangin ogoh-ogoh puniki, taler anggen galah ngunggahang indik pikobet sosial sane mamargi ri tepengan mangkin, malarapan cerita miwah tokoh ogoh-ogoh sane kasuguhang. Pamargin Singasana Festival taler ngedautin manah kramane antuk ngaksiang seni pemuda Tabanan, sane mamargi awarsa apisan ritatkala nyanggra Nyepi. Juliana, Bali TV. Indik nyanggra tawur ring Pura Besakih. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke langganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, nyanggra karya tawur kasanga sane pacang kamargiang tanggal 18 Maret, makudang-kudang pamidabdab sampun kasiagayang. Anutin seseleh Tim Liputan Bali TV, pamidabdab sampun sayaga 90%. Anutin saking seseleh Tim Liputan Bali TV, genah Tawur Kesanga kamargiang ring jaba Pura Basukian Puseh Jagat, tur pamidabdabnyane sampun sayaga, wantah kantun muatang antuk masang wastra. Manut petugas pecalang ring Pura Besakih, ring tanggal 14 Maret, para pangayah kantun libur, mawinan nepet ring pangrauh rahina Tumpek Wayang miwah Kajeng Kliwon. Para pangayah pacang mawali nyiagayang sarana upakara rahina benjangnyane. Raris, para pedagang ring wewidangan jaba Pura Penataran Agung Besakih marasa seneng, mawinan rahinane mangkin nepet ring piodalan sawatara pura pedarman. Para pedagang majanten sida mapikolihan, sakadi sane kabaosang pedagang serombotan, Rani, miwah pedagang sate Betuna, miwah sate Bawi, Ibu Made. Kabaosang, nyabran rahina wenten pamedek sane matumasan, tur sayan rame yening wenten piodalan ring pedarman utawi ring Pura Besakih. Oh, niki kan tiap hari ngadolan? Ya, cuma pas hari odalan aja. Campur, Ibu. Bene, Pak. Nah, tergantung selera nggih. Nggih, habis tergantung tapi selera. Ikan. Kebanyakan alergi ikan. Ikan napi niki ikan? Ikan. Agus Diatmika, Bali TV. Indik arga LPG 3 kilo, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pangarga gas LPG 3 kilogram ring pangkalan resmi kantun ngadol anutin harga eceran tertinggi HET, inggih punika 800.000 atabung, sakadi sane katetapang pemerintah. Adolan sampun anutin uger-uger distribusi LPG bersubsidi. Ring pangkalan LPG 3 kilogram, toko utama sane magenah ring Jalan Karangsari, Padang Sambian Kaja, Denpasar, tabung gas kadol antuk arga 800.000 atabung. Krama sane nuenang pangkalan LPG 3 kilogram toko utama, Ketut Sumawati, mastikayang, adolan sampun anutin uger-uger sane mamargi. Ring pangkalan, ketanyane nglimbakang sawatara telung benang tabung LPG 3 kilogram sawilang bulan, sakewanten nuju tengah bulan adolan ketanyane tedun sawatara 50 tabung. Pikobet inucap taler kapanggih ritatkala kawentenan LPG 3 kilogram arang kapanggih, inggihan distribusi sane katrima pangkalan mawates wantah 50 tabung. Ring sistem pembelian, pangkalan ngamargiang uger-uger indik distribusi LPG bersubsidi. Sawilang kepala keluarga wantah dados numbas asiki tabung LPG 3 kilogram antuk makta KTP miwah kartu KK sane madaftar ring aplikasi resmi. Asapunika taler majeng angga usaha wantah dados numbas pinih akeh kalih tabung LPG 3 kilogram antuk makta surat keterangan usaha sane kamedalang kepala desa. LPG-nya kalau gas yang apa namanya, yang melon itu ya, 18.000. Nggih, biasanya kalau di pangkalan berapa tabung, Bu, Ibu dapat, Bu, biasanya? Kalau normal saya dapat 75, tapi kalau umpama akhir pertengahan bulan itu cuma dapatnya 50. Terus kadang-kadang kalau memang lagi langka gas, dapatnya 50 juga. Kalau rumah tangga, dia bisa dapat satu. Terus kalau pengusaha, dia dapat dua. Biasanya kalau normalnya kan 75. Kalau pertengahan bulan mulai tanggal 20 itu dapatnya 50. Ya, berarti harganya stabil di 18 ya, Bu, ya? 18 tetap. Iya. Kantos tanggal 11 Maret, pangkalan LPG 3 kilogram toko utama nerima pasokan telung benang tabung. Saking wilangan inucap, rauh mangkin wantah kantun masisa 41 sane sayaga kalimbakang majeng krama, anutin uger-uger sane mamargi. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring reregat ranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.